Kwewiti, j'espère que vous êtes bien réveillés, j'espère que vous êtes confortablement assis dans votre salon ou pourquoi pas dans votre lit en dessous de la couette pour écouter les mots de nos poètes ce matin. Bref, les déjeuners poésie du vendredi. Ce matin, on va entendre encore une fois 4 poètes différents. La structure, c'est la même qu'hier, c'est-à-dire que chaque poète va nous faire 2 lectures. Il y aura 2 rounds de lecture, alors on entendra chacun des poètes une première fois, suivi d'une deuxième lecture par chacun des poètes invités pour ce vendredi. Alors, quels sont-ils? Qui sont-ils? Tout d'abord, on va entendre Marie-André Gill, poète issue de la communauté de Mastoweyat au Lac-Saint-Jean. Je pense que Marie-André n'a plus besoin de présentation. Elle a 3 recueils de poésie à son actif et elle a gagné le prix du Salon du Livre du Saguenay-Lac-Saint-Jean pour chacun de ses recueils de poésie. Jusqu'à maintenant, c'est comme le tour du chapeau pour Marie. Son dernier recueil s'appelle Chauffer le dehors, publié à la Peuplade, comme les 2 précédents aussi d'ailleurs. Par contre, ce matin, Marie-André a fait le choix de ne pas lire des textes issus de ses propres recueils. Elle va nous lire d'autres de ses créations pour faire changement. Je pense qu'elle avait le goût de lire d'autres choses. Marie-André sera suivie d'une poète, une très grande poète, encore une fois, en anglais. De ce côté-là, on va aller de l'autre côté, on va traverser en Ontario pour écouter Lee Miracle. Lee, évidemment, n'a pas beaucoup besoin de présentation, peut-être un peu plus méconnue du côté francophone, évidemment, que du côté anglophone. Elle est membre de la nation Stolo, originaire de la côte ouest. C'est une des autrices autochtones les plus prolifiques au pays, à la fois poète, romancière, scénariste, actrice et gardienne des mythes de son peuple. Et donc, elle va nous lire quelques extraits de son dernier recueil, Hope Matters, publié en 2019 chez Bookhog Press. Ensuite, on va avoir le bonheur d'écouter André Lévesque-Sioui. André, qui est une collaboratrice de longue date de Kwayatonk, qui a participé aux différents spectacles hommages, qui chante pour nous dans nos projets multidisciplinaires. André est peut-être un petit peu moins connu comme poète, vu qu'on attend toujours son premier recueil de poésie. J'ai entendu dans l'éther que tout ça devrait prendre forme et être disponible l'année prochaine. Mais pour cette année, elle va nous lire différents textes, certains publiés, d'autres toujours inédits. Donc, André Lévesque-Sioui, One Bat. La troisième autrice qu'on va entendre, troisième poète, Christine Sioui Wawanoluat, née à Wendake, élevée dans la famille de sa mère à Odanak, où elle y demeure toujours pour y avoir retourné. Christine, elle est connue beaucoup comme artiste visuelle, comme illustratrice, aussi comme écrivaine de contes, tant pour adultes que pour enfants. L'année dernière, elle a publié, en fait, 2 ouvrages, mais un en particulier qui s'intitule Dans l'œil du lièvre, un recueil de poèmes illustrés. Ça, c'est assez incroyable. On s'entend qu'on ne voit pas souvent ça sur le marché. Christine a vraiment lié son travail en art visuel, son travail d'illustratrice, avec son travail de poète dans le cadre de ce livre-là. Et ce matin, elle va nous en lire des extraits. Alors, encore une fois, j'espère que vous êtes bien installés à la maison et je vous souhaite une excellente activité tout en poésie. À l'église, la scie mécanique, longuement et patiemment,
un peu comme sa coucoume roulait ses scènes noires sur la table de cuisine. Elle met de l'huile végétale sur la chaîne, puis elle sort du camp. Elle met les raquettes en babiche. Elle sait pas trop pourquoi, mais celles-là en aluminium vont mieux pourtant. Il y a des journées où on s'en rend même pas compte, mais on a comme juste besoin d'être porté par les ancêtres. Elle avance. Elle fait ses traces. Elle était tannée d'être une de ces filles qui pleuraient aux toilettes, seules devant leur cellulaire et leur misère d'être au monde. Elle n'en pouvait plus de rester dans les sentiers balisés de l'effondrement, de rester couchée en cuillère au fond des blessures de l'histoire. Elle avance sur la rivière gelée, avec son traîneau, ses bidons d'eau en plastique bleu. Ça faisait longtemps qu'elle s'était pas sentie libre de même. Un peu comme un chien à qui on ouvre enfin la fenêtre et qui sort sa tête du char. Chikun a choisi d'être seule avec la glace et la neige. Ici, il y a 2 feux qui la tiennent. L'épinette qui brûle toujours trop vite dans le poêle en fonte, puis son petit cœur qui a besoin de trouver sa place quelque part ailleurs que dans le centre d'achat ou à travail. Sur la rivière, elle marche. Autour de ses pas, des fleurs délicates poussent sur la glace. On dirait des plumes d'une perdrix blanche qu'on viendrait de plumer. Elle arrive où elle voulait aller, une place où elle sait qu'il y a juste assez d'eau. Elle met la scie entre ses pieds puis elle tire sa crinque. Elle découpe la glace en plusieurs morceaux. Elle ferme la machine. Elle se penche. Elle enlève les bouts de glace. Elle enlève ses mitaines puis elle immerge les bidons pour les remplir d'eau fraîche. Penchée sur son trou, le temps change de texture. C'est long à remplir. Elle se demande si le vent va souffler autant toute la journée puis faire chanter le poêle à bois. Le bidon est plein. Elle met de l'eau puis ça chaîne ça dans le traîneau puis elle revient lentement sur ses pas. Elle pense à son petit garçon qui est resté avec sa coucoume. Elle le sait pas, Chikun. Elle le sait pas en ce moment, mais elle porte en elle toutes les mères qui prennent un respire le soir quand elles ont réussi à coucher tout le monde. Toutes les mères qui fument une top en dessous du fan avec le sentiment d'avoir accompli quelque chose de tellement banal, mais de tellement vital. Quelque chose qui prend tout leur corps, tout leur temps. Elle rentre. C'est une journée comme une autre à apprendre un peu plus le langage de l'hiver. Quelques semaines plus tard, elle revient en ville. Elle parle à une amie de son voyage, puis son amie lui dit « Quoi, petit ?» Ça veut dire aller puiser de l'eau. Il n'y a plus beaucoup de monde qui le dit « Quoi, petit ?» C'est parce que si on arrête de faire le geste, le mot disparaît. Chikun prend le mot dans ses mains. Elle souffle dessus comme pour le réchauffer, pour qu'il reste dans ses paumes, puis il reste toujours. Blind justice, Slewatu, Jaitus, Sanok. The mountains rise behind my ancestors and disappear in the sale of them, orchestrated by a department that seeks their vanquishment. $25 becomes millions in the blink of an eye. $25 becomes hunger in the next blink, becomes inadequate in the next blink, becomes the murder of cedar, sea vegetables, osk, whale, and sockeye. As I struggle to mature without food, I am sorry too, Mr. Harper. Sustained violence. We could have recovered from smallpox. We had shwai shwai. We had medicine. We had healing songs and dances, but they were banned. Violation. We could have recovered. We had Christian friends, but they too were banned. Banned from speaking, organizing for land rights, fishing rights, the right to sing and dance, the right to raise our children, the right to educate them. We could have included you in ceremony of facing ourselves, recovering ourselves, transforming ourselves, but our ceremonies were banned. Still, I am not tragic, not even in my addicted moments, a needle hanging from the vein of my creased arm. I was not tragic, even as I jumped from a boat in a vain attempt to join my ancestors. I am not tragic. Even in my disconnection from song, from dance,
I am not tragic. Even in seeing you as privileged, as an occupier of my homeland, in my homeless state, even as men abduct us as we hitchhike along these new highways to disappear on this long colonial road, I refuse to be tragic. My body has always understood justice. Everyone eats, and so we included you. There's no word for exclusion, so your whiteness is no threat. We have lived for 14,000 years on this coastline. This is not the first massive death we endured. We girded up our loins, recovered and rebuilt. We are builders, we are singers, we are dancers, we are speakers, and we are still singing. We are dancing again. We are speaking in poetry, in story, and on film. In the millennia we have lived here, there are constants. The tide will retreat and it will return. The fishes that are threatened will return. The people who died are returning. The plants, the trees, the animal world will recover. It may take another tsunami that nearly killed us all. It may take earthquakes and storms, but the earth, waters, plants, and animals will recover. I am a witness. I am inspired by the earth's response to desecration. A tsunami cleans the earth. A hurricane rearranges rivers. An earthquake is an objection, and we will all have to face ourselves, face our sense of justice to include all life. We will need to nourish our imagination to include a new equality and summon our souls, hearts, and minds to a justice which includes all life. Coué, bon matin. Nos vies sont des marches à relais, faire de grands humains. Avons-nous l'étoffe? D'une main à l'autre, d'une mère à l'autre, des mots échangés les yeux sur les fils qui se serrent les uns contre les autres, de fibre en fibre, à veiller sans relâche pendant que la toile de nos relations prend forme. La réalisation d'un humain prend du temps. L'épreuve de la marche fait son ouvrage de modelage, celui de le retourner comme un galet de rivière, jusqu'à ce que sa volonté se déleste, pour s'éprendre de l'invisible avec ardeur. Tisser, écrire, vivre exige du désir. Hier, les fibres de nos voix crochetaient des ponts de suspension, ceux qui portaient demain, en déséquilibre, pour sentir en nos corps les phrases laissées en suspens, les frères et les sœurs laissés en amont. Des sons forts, assez forts pour réveiller ces rives d'hier, se rappeler les canaux porteurs et porter, remplis de voix mixtes, et ces rivières traversées de nos souffles en déroute ou en déruine. Murmurons les noms oubliés de la rivière Saint-Charles, Atiawenrock, Atiawenrock, et combien d'autres rivières. Chants de consonnes claquantes sur l'écho de parents proches, sur les dos des parois pleines et les lames des couteaux croches. Chants de voyelles libres sur les eaux des tumultueuses, des orageuses, des paisibles et des infinis sans lesquels rien ne se prolonge. J'ai souvent le sentiment que l'acte même du chant est un appel, un chant comme un redressement d'humain de toutes mes relations. Seules les pierres peuvent nous raconter ce qui s'est passé en ce territoire, comment les langues se sont tues. La langue Wendat, jadis libre de voler de bouche à oreille, de rêve aux oracles, de la baie georgienne à Stadacone, une fois qu'on l'eut couché sur le papier, a eu vite fait de s'assoupir après les grands bouleversements. Un siècle et demi de dormance a mis au monde des oreilles en quête d'absolu pour mettre fin à la léthargie. Prêter attention aux langues issues du territoire est un acte médicinal qui soigne le vivant. Quand nous sommes réunis sous le toit du monde, le feu creusant la neige, les voix des poètes peuvent s'élever à la mesure du pays qu'ils marchent, qu'ils écoutent et chantent. À la mesure de ce tissu de bois et de pas, de souffle et de main qu'ils accordent, nos esprits ne sont plus qu'un. À force d'allumer la flamme du possible, nous devenons lucioles. Comme il est bon d'être ensemble dans nos différences et nos ressemblances, nous nous manifestons avec respect et courage, la table est mise, festoyons, on peut parler.
De mémoire millénaire, il naquit d'une ours noire. Son pelage lacté étonnait et charmait tous les peuples de la forêt. Les esprits des bois murmurèrent dans la brise de plaisantes prédictions à l'ourson blanc. Gavé de bleuets, sa fourrure tourna au bleu. Au printemps, il quitta sa tanière et parcourut la terre. Cette saison-là, les épinettes libérèrent d'extraordinaires nuages de pollen doré, qui se colla à sa toison azurée. L'ours muta au vert. Les prophéties du petit peuple s'accomplirent. Son coloris épicéa le protégea parfaitement. Il vit toujours dans nos parages, où ses ronflements imitent le bruit des cascades. Nous l'appelons Askasque Awassosi Watso, la montagne de l'ours vert. Atlantique. Trou dans le nuage. Sortie du monde céleste, elle est venue habiter un grand cercle. N'est jamais repartie, trop occupée à comprendre pourquoi elle était tombée. Hommage à la patate. Papaki, le jardinier cosmique. Il sème ses papas et les fait pleuvoir sur la terre. D'abord chez les Incas, puis partout dans le monde où les créatures humaines ont faim. Papaki danse et chante dans son chant cosmique pour que poussent et pleuvent ses papas salvatrices encore longtemps. Maïs. Elle est née, il y a des milliers d'années, d'une pensée magique pour nourrir le monde antique. Elle renaît encore déesse. Maïs. Même si je voulais déplier le futur, crier comme une perdue, me penser bonne, regardez-moi, j'essaie d'être fine, assez fine, de frôler ce qui déborde trop vaste, qui fleurit mal de par en dedans. Que je le veuille ou non, ça grimpe tout seul. Ça fait des châteaux vides et froids. Ça fait des mots cassés sur ma viande. Comme on dit, c'est tout petit, puis ça veut vivre. Ça fait 100 ans sur le corps, chaque performance du matin, avoir ces yeux-là et essayer d'être le visage d'une meute qui se traîne dans la poudre. Toujours à se faire pognasser les origines par des centaines de gisements semi-précieux. Vos yeux, nos yeux. Nous naissons toutes dans un placard avec une cicatrice en forme d'éclair. Partout la senteur d'un drame sur le rebord des fissures ouvertes dans nos gorges. Des jours et des jours en beau fusil. Ça fait 100 ans d'aiguilles dans les yeux, on appelle ça l'histoire. Sauf que les gens courent jamais assez vite pour attraper les grands fauves, dans chacun des respires des femmes de personnes. Le monde sait pas, mais on est gâtés pourris de beauté et affamés de pas pouvoir se mirer dans les autres assez fort. La chicane pogne à force de nos sourires. 100 ans à monter le volume dans le char pour pas entendre sa propre tête se manger lentement, comme un steak à la cuillère. Puis il respire encore ce visage-là. Les pyramides de sucre blanc, de farine, de thé, d'animal. Les études supérieures, les exotismes intérieurs. Les Pocahontas à la marde. Le glamour de la sagesse millénaire, c'est ça. On s'habitue à s'étouffer avec nos fantômes. On s'habitue à se venger des lettres d'amour qui nous emprisonnent, comme tout le monde. Et nos membres disparaissent, comme tout le monde, dans une crise de belle lumière morte vivante. Une crise de belle lumière poussée quelque part dans le vertige ordinaire du visage que l'on porte. Chapter 2.
After the sorry clears, who will pay for the headstones? Genocide. On June 23, 1990, Elijah whispered no, killing an accord for 18 days. We rejoiced until the guns went off at Oka. We thought we really could just say no. Ta'a, they're coming closer. Ta'a's eyes squint depth into her 100 years. She watches Mama's magic box. Dogs, guns, and white men kill black men, women, and children. The noise holds us still. I stare at Ta'a's eyes. Her eyes watch, unafraid of seeing. Now the people being shot look like us. We haven't much time. Ta'a, Panzos, Chile, Chiapas, Palestine, downtown East Side. We are disappearing. Ta'a, they're coming closer. Justice is an ember, burning slow and easy, a fire filled with hope, hope for our humanity. We stand in the center of a sphere, earth beneath, sky world above, humans all around us. Our fire seeks relations with all beings. Justice calls us to burn brightly together. Justice is a song, sounding our love for humanity, for life, for freedom. Let our songs ring out. Let our fire burn. Let our humanity sing songs of hope. I cradle this ember, call you to receive it. Hold it up toward the sky. Bind myself to you. Vulnérable. Vulnérable. Fracasse la carapace de tes intentions. Déleste les gestes appris. Ceux que tu ne sens plus. Fouille les restes de printemps en ton automne pour qu'émerge, éclate et brille jusqu'à aveugler tes prétentions, le germe de ta survivance et de ta soif de souffle. Tu te gaves de sucre avant même de saliver, la sève, la sacrée sève. Warta, arbre témoin, premier manifeste messager aux élans promesses, au redressement qui ouvre. Chaque raqueur de bois exprime ta lignée, qu'on imprime des mots alignés pour se rappeler la rondeur de toute chose. Enseigne-nous l'offrande. Il faudra lire en boucle jusqu'au centre pour la suite du monde. À go, ni le mépris. In the name of good, ne blesse plus l'Amérique. Je veille, mon enfant, je veille. Je veille, mon enfant, je veille, pendant que tu joues sous les décombres de la mort, entre les ruines des grands tabous, au cœur des cendres du désespoir, des gestes ratés et des mots ravalés. Je veille, mon enfant, je veille, pendant que tu te rebelles solitaire, que tu manges ta folie, que tu te noies dans l'amour flou, pensant ta blessure éternelle que les autres ont traînée avant toi. Je veille, mon enfant, je veille, du matin au soir et la nuit encore, je veille, scrutant la souplesse de ton esprit pétrifié. À l'affût des vagues qui te remontent le cœur, je cherche le timbre posté derrière ta voix éraillée, sous le voile du palais. Je veille, mon enfant, je veille. Pendant que tu songes au pire, à l'orée du bois brûlé, pendant que tu pleures, beau temps, mauvais temps, trahi par les oracles d'hier et les horoscopes du jour. Je veille, mon enfant, je veille, d'est en ouest, de l'abandon à l'humiliation, au nord de tes frilosités, au sud de ta timidité, là où tu passes sans te faire voir. Je veille, mon enfant, je veille, comme on a veillé sur moi, dans l'ombre, à distance, en prière. Les yeux couleur de celle qui voit, des veilleuses investies, infatigables, consacrées à sauver les cœurs d'enfants. Cataline Asban. La vieille Cataline avait des yeux d'enfant, des yeux qui voyaient l'invisible. La soie dessine le vent, tout remue. Sa minuscule maison était cachée par une forêt de maïs et de tabac fleuri. Du tabac pour ma pipe et mes amis, du maïs pour mon chaudron,
et tous mes amis. Au soleil couchant, elles descendaient à la rivière leur rendre visite. Ils dansent sur les vagues avec leurs pieds de strass, diablotins lumineux aux yeux d'oracle. Dans la forêt, elles cueillaient les plantes qui soignent en chantant leur devenir. Fleur de soleil, tu vivras. Feuille de lune, tu dormiras. Penchées, rayeuses, elles tressaient de petits paniers odorants. Ses cheveux sont une longue tisane offerte aux oiseaux tisserands. À force de vivre, Katalin Asban est devenue invisible, tout comme son jardin, sa maison et ses amis. Un soir, ils sont venus avec leurs cadeaux de pierres ciselées. C'était il y a 100 ans. Les pierres sont au musée où plus personne ne voit la vieille Katalin et ses amis lumineux. La guérisseuse. La guérisseuse devint louve, courut comme une flèche de vent à travers la montagne. Le malade, dans son délire fiévreux, vit 2 mains lumineuses s'approcher de ses tempes. Des lèvres chaudes rencontrèrent les siennes en aspirant. Au petit matin, la louve gagna le lac dans la vallée, s'assit. Dans un grand souffle, exhala le mâle qui rejoignit la brume au-dessus de l'eau. De retour à sa cabane, elle reprit forme humaine, s'allongea, dormit. C'était donc Marie-André Gill, Lee Miracle, André Levesque-Sioui et Christine Sioui Wawanolwat. J'espère que vous avez apprécié ce déjeuner poésie du vendredi dans le cadre du 9e Salon du Livre des Premières Nations. Je vous invite tous et toutes à consulter notre programmation complète sur notre site web à quachatonk.com ou alors sur nos médias sociaux, dont notre page Facebook Salon du Livre des Premières Nations. Demain matin, on se retrouve pour un 3e déjeuner poésie du samedi, avec à nouveau 4 auteurs différents qui seront là pour vous faire vibrer au son de leurs poèmes. D'ici là, eh bien, portez-vous bien.